Ma hami pasahathon sipasahatonnami, aturhon hamu ma sian i. Ro sada, masuk sada, songon i ma i annon. Dung sidung i annon, molo tung ro hamu mandokkon hami, langsung ma i ma musikna i, i ma sidua jom i. Gabe jala horas. Dos rohamu pasahat tu hamu angka dahahang laho mandok hata. Nangkaningan didokkon tulangta nangkaning namboru, namborunta sada manjalo. Jadi, baru tu anggi ni halak. Martangitangian ma hita muse, amangboru. Asa masibotoan hita. Di barita gabe, barita horas, di pomparan ni angka namboru nami hamu saluhutna. Jadi nuaeng pe laengku, nga songon i angka na masa i na parjolo i, ianggo sian hami tulangmuna, pintapinta nami, salpu ma angka na salpu i, sai ro ma angka na jagar tu joloanna on, di hamu saluhutna angka pomparanna. Ate laengku, ate dohot hamu sude angka bere nami da. Gabe tulang, gabe. Jadi asa dohonon nami ma antong songon i, didok ni situatua. Nangkin nunga pinangan tutu indahan na las i nihabosurhon. Pinangan lompan na tabo i nunga niasagathon. Asa pamurnas tu daging ma i antong, saudara ma i laho tu bohi. Sipasindak panaili ma i antong, sipaneang holiholi. Asa dohonon ma di hamu angka amangboru nami. Asa bagot na marhalto ma na tubu na di robean. Sagat ma angka amanta raja dohot inanta soripada na manganhon. Tubu ma singkat ni di hamu na patupahon sian na niula ni tanganmu tu sinur di angka pinahanmuna tu joloan ni ari on di pudian ni iboto nami on. Ima tutu. Asa nuaeng pe nangkin huboan hami do di hamu angka pomparan ni namboru nami. Parbue pir. Asa pir ma antong pongki, bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimuna pomparan ni namboru nami. Lujulujuna ma angka pansamotan di hamuna. Ima tutu. Asa didok natuatua, asa eme sitamba tua ma inna parlinggoman ni siborok. Horas ma hamu sudena sipinompar ni namboru nami on. Debata ma anggo na marorot. Ima tutu, raja nami. Asa nangkin nunga hubege hami tutu di hata ni angka pintapinta di saluhutna sahulahulamuna. Asa tingko ma inna inggiringgir, bulung na i antong ratarata. Hata na uli, hata na denggan na pinasahat ni hulahulamuna, pasauthon ma antong Amanta Martua Debata. Ima tutu. Jadi asa nuaeng pe di hamu amangboru, pomparan ni namboru nami, ala ro ma hami na pasahathon songon silua nami tu hamuna, pomparan ni namboru nami. Jaloon nami ma, pintaon nami ma anggo tortor nami. Jadi on pe amang pande nami, Batara Guru Untul, Batara Guru Pandapotan. Nialapan ma hamu, gokkon ma hamu antong bodari, alapan ma nogot, pinaulak ma antong botari. Ba nang so hudok hami ra nunga diboto hamu. Las baen hamu ma gondang mulamula, gondang sombasomba, gondang liatliat, songon i ma sahat tu hasahatan. Sisada tortor ma baen hamu, alai baen hamu ma na lehet i. Gabe ma, gabe. Sada, dua, tolu. Horas, horas, horas. Nama, uduti hamu ma, lobi do 2 jom kan? I do. Mauliate ma, tauduti ma ulaonta. Uduti hamu ma.